Haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, i roto i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Māuruuru ia ʻoutou i te ʻāmuiraʻa mai, e mai tā tātou i mātau i te mau mahana atoʻa, e tuatāpapa ʻāmui tātou i te parau a tō tātou Atua, tāna i hōroʻa mai, nō te tautururaʻa iho ā, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, i roto i terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua tei here mai ia tātou nei. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tātou, tō Niʻa Mataʻi, tō Raro Mataʻi, pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae mā, e tae roa atu i te pae Matuita mā. E maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, e tā tātou atoʻa e haʻamāuruuru nei tō tātou Atua, ʻoia e haʻafārerei faʻahou ia tātou i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou nei. ʻOutou atoʻa i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, i te mau vāhi atoʻa e taehia atu nei te haʻapuroroʻa a te reo, te tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei te faʻanahoraʻa i rāpae aʻe ia Pōrīnetia nei, nā niʻa iho i te rāveʻa te tahua natirara, e nehenehe atoʻa te Atua e tauturu mai, e haʻamaitaʻi atoʻa mai ia ʻoutou atoʻa. Nō reira, hou tātou e haere roa atu i mua, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi nei, fāriʻi nei tātou i tō tātou ʻorometua Noho, tō ʻorometua Noho, ʻia ora na maitaʻi, tātou i fārerei faʻahou ai i te poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻIa ora roa, taeaʻe Nevada, māuruuru i te Atua, tei hōroʻa mai i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi. Māuruuru i te Atua, tae noa atu i tō tātou ʻorometua Herehia, tei ʻāmui atoʻa ia tātou i te hora poʻipoʻi nei. Tae noa atu i te feiā e ʻāpeʻe mai nei ia tātou, tō tātou taeaʻe haʻapaʻo nei i tā tātou mau pitopito, ʻia nehenehe te haʻapurororaʻa ʻia tupu maitaʻi. E maitaʻi roa tātou i roto i te here, e te maitaʻi o tō tātou Fatu i te poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Noho. E teie atoʻa poʻipoʻi, ʻāmui mai ā tō tātou ʻorometua Herehia, ʻia ora na atoʻa ʻoe e tō ʻorometua Herehia, māuruuru ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na taeaʻe Nevada, ʻia ora na tō ʻorometua Noho, tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, hou atu ā tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai tā te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te mau mahana atoʻa, nā roto ānei te reo farāni, nā roto ānei te reo Tahiti. ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua, i roto i te tuatāpaparaʻa nā tātou, tō rātou. ʻIa, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Herehia, te reira mau parau fāriʻiraʻa tā tātou e faʻatae nei i tō tātou nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei i teie mau parau ʻāpī atoʻa nō ʻō mai i tō tātou Atua ra. Nō reira, hou tātou e haere mai i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Noho, e nehenehe ānei ʻoe e ʻāmui mai ia tātou i roto i te tahi pureraʻa ʻōmuaraʻa nō tātou. Māuruuru maitaʻi. Nā reira, faʻaoti tō tātou pure. Māuruuru tō mātou Metua here i te ao ra, nō teie nei taime tā ʻoe e vaiiho ia mātou i mua i te mana o tā ʻoe parau. Haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou i roto i te hora, i roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. Mai tā Tāvita e parau ra, e mōmona tā ʻoe parau mai te mōmona meri ra. Tā mātou atoʻa e hinaʻaro nei e faʻatupu i te reira parau i te poʻipoʻi. ʻIa nehenehe mātou e ʻamu i tā ʻoe parau, ei pāhonoraʻa i te ʻere, i te poʻia o tō mātou nei vārua i te poʻipoʻi. Haʻamaitaʻi mai ia mātou. Arataʻi mātou i roto i te tuatāpaparaʻa, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Noho, nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Hou tātou e haere mai i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi, ani na vau i tō tātou ʻorometua Herehia, ʻorometua Herehia, nehenehe ānei ʻoe e rave mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa, i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou e hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, inanahi nei, mai tei faʻaʻitehia atu ia tātou, tei roto tātou i te tuatāpaparaʻa 13, 13, te hopeʻa ia o teie tuatāpaparaʻa. Tā tātou i tuatāpapa mai te ʻāʻamu i roto i te puta nō Exodo, ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, ʻāʻamu nō Mōte, hau atu ā te huru o tō tātou Atua. E inanahi nei, ʻua tuatāpapa mai tātou te tumu parau faʻahiahia mau, ʻoia hoʻi i roto i te parau nō te paturaʻa o te tētene, faʻaueraʻa te Atua ia Mōte, ia ʻĪteraʻera, ʻia patu i te tētene, te vāhi e noho ai te Atua, pārahi ai te Atua i rotopū i tōna pupu taʻata, tē vai atoʻa ra te parau nō te mahana tāpati. Tā tātou i taiʻo iho nei i roto i te Exodo te pene 35. ʻOia hoʻi te mau faʻaueraʻa, mau faʻaueraʻa mātāmua te reira, nā te Atua ia ʻĪteraʻera nō te patu i te tetene. Hau rā ʻĪteraʻera ʻia patu ē, tē vai ra te faʻahaʻamanaʻoraʻa nō roto mai te Atua, te parau ia nō te mahana tāpati. E aha te mahana tāpati? ʻUa riro te mahana tāpati te tahi rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻati faʻahou i tō tātou Atua. Te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ia ʻĪteraʻera i terā ra tau, ʻo vai mau rā te Atua. ʻO vai te Atua nō ʻĪteraʻera. ʻO vai te Atua nō tātou i teie mahana. Mai tā tātou i ʻite inanahi nei, tē vai ra te tahi tumu parau tā tātou haʻapinepine i te parau te faʻahiti, ʻoia hoʻi te parau ia nō terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Terā ʻatiraʻa tō tātou, ʻo tei moʻe na, nō te mau hara tā tātou e rave nei, tā tātou e faʻahiti nei nā te hara, e faʻataʻa ʻē nei tātou i te Atua, mai tā Itaia atoʻa e faʻahiti ra. E tei roto i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, te ʻōpuaraʻa teie nā te Atua, tāna te ʻōpuaraʻa. Hau atu ā, faʻaʻite i tōna here, tōna aroha i ʻĪteraʻera, terā atoʻa ra ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe terā ʻatiraʻa, ʻia vai faʻahou, ʻia hōʻē faʻahou te Atua e tōna pupu taʻata. E te tahi, e te rāveʻa tā tātou i taiʻo nei, tā tātou i tuatāpapa nei i te roaraʻa o te hepetoma, ʻoia hoʻi te parau nō te tetene. Nō te mea ʻua hinaʻaro roa te Atua, nō roto mai te hōhonu o tōna ʻāʻau ʻia pārahi ʻoia i roto i tōna pupu taʻata. E te mahana tāpati, tei roto atoʻa ia te mahana tāpati. Te parau nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ē, te hitu o te mahana, ʻaita e ʻohipa. E aha tō tātou e haʻamoʻe, e mai tā te ʻorometua Noa e faʻahiti ia tātou inanahi nei, faʻahaʻamanaʻo ia tātou inanahi nei. E ʻere te mau mahana atoʻa tā te Atua e haʻamaitaʻi, e ʻere te mau mahana atoʻa tā te Atua e haʻamoʻa. ʻUa haʻamaitaʻi te Atua, ʻua haʻamoʻa te Atua, te hitu o te mahana. ʻIa tātou e ʻia māramarama maitaʻi i te reira. Nō te mea, ʻua riro te Atua, te Atua poiete, te Atua ʻatiraʻa, terā Atua aroha e tōna pupu taʻata. Hōʻē atoʻa Atua tā tātou e haʻamori nei i teie mahana, hōʻē atoʻa tītauraʻa tā te Atua e tītau atoʻa ra ia tātou i teie mahana, nō te parau nō te mahana tāpati. ʻUa here rānei tātou i te Atua? Mai te peu ʻua here tātou i te Atua, mai tā te Ioane 14, ʻīrava 15 e parau ra ē, mai te peu ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu mau parau. ʻUa hinaʻaro rānei tātou, ʻua here tātou i te Atua, haʻapaʻo ia tātou tā tātou te mahana tāpati. E te parau nō te tetene, nā te reira atoʻa e haʻapāpū i te hinaʻaro a te Atua ʻia ʻati faʻahou tātou. ʻIa nehenehe tātou i te mau mahana atoʻa ʻia ʻati i tō tātou Atua i te mau mahana atoʻa. Teie te tahi mau manaʻo tā tātou i ʻāparau nei i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nei. ʻIa, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Herehia, nō te reira mau parau tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, ʻia au hoʻi i te haʻapiʻiraʻa tā tātou e hiʻo mai nei inanahi nei. Haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, e terā ia tā tātou upoʻo parau, te mau ō e te vārua. Te mau ō e te vārua, tā tātou ia tumu parau nō teie poʻipoʻi ʻāpī. E taiʻo mai tātou i te tahi parau nō tātou, i te paha tātou e taiʻo pauroa i te mau ʻīrava, e huru roa riʻi, e tō ʻorometua Noho, Exodo pene 35, e Exodo pene 36. E te manaʻo noa rā tāʻu e hinaʻaro nei e ui i ʻō nei, e aha paʻi tā te Atua faʻaueraʻa atu ia Mōte, e tā Mōte i faʻatae atu i te tamariʻi ʻĪteraʻera, e aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Noho. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, ʻia ʻāpeʻe na tātou i roto i tā tātou mau puʻe ʻīrava nō te poʻipoʻi, i roto i te Exodo pene 35. E te ʻīrava 4, e te Exodo pene 36 atoʻa. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei te mau faʻanahoraʻa paʻi tā te Atua e ʻōpua nei i te rave nō tōna nūnaʻa, mai tā tātou hoʻi tuatāpapa iho nei, te hinaʻaro ra hoʻi te Atua, pārahi roa mai i rotopū i tōna nūnaʻa. Terā rā tōna auraʻa, tē vai ra paʻi hōʻē tāpaʻo tāna e hinaʻaro ra ʻia vaiiho, ʻia ʻite mata paʻi ʻĪteraʻera i terā. Nō te reira te hāmaniraʻa ia i te tahi fare, ʻia nehenehe ʻōna ʻia haere mai i roto i te fare, roto rā i te nūnaʻa. Nō te mea, e taime te reira nō rātou, nō te haʻapiʻi rātou i te faʻaturaraʻa, e te hereraʻa i te Atua. Teie nei rā, te mau faʻanahoraʻa ra i hōroʻahia, te hōʻē ia faʻanahoraʻa rahi, maoti rā te aniraʻa ia i te mau ō, te mau mea e vai ra i roto ia rātou, tē vai ra ānei te ʻōrive, tē vai ra ānei te tītima, tē vai ra ānei te tahi mau faʻanahoraʻa. Tā te Atua i ani ra ia Mōte, e parau ia rātou e hōroʻa mai. Terā rā, tā te ʻāʻau ra i hōroʻa. Teie nei ʻua hōroʻa mai rātou, ʻua tae hōʻē taime, ʻua parau te Pīpīria, ʻaita paʻi, e aha e parau, ʻaita e ravaʻi faʻahou, ʻua ravaʻi hope roa. ʻUa ravaʻi hope roa nō te hāmani, ʻua parau, ʻua tāpeʻahia e Mōte, ʻua oti. ʻUa oti, ʻeiaha e hōroʻa faʻahou. E te reira ʻāʻau ra, nō roto ia i terā faʻanahoraʻa tā rātou e hinaʻaro rātou e ora paʻi, nā terā ʻatiraʻa i roto i te Atua, nō te mea ʻua pārahihia te ʻāʻau e te Vārua o te Atua, nō te mea te ʻāʻau o te taʻata, mea ʻino te ʻāʻau o te taʻata. ʻAita e maitaʻi atu i te ʻāʻau o te taʻata. I te taime noa tōna ʻāʻau e fāfāhia ai e te Vārua o te Atua, e haʻutihia ai tōna ʻāʻau e Ietu, i te reira noa taime. I te reira noa taime, nehenehe ai ʻoia e faʻatupu i te mau faʻanahoraʻa maitaʻi, mai tā te vahine Maria Matatara i rave. Te ʻohipa atoʻa ia i tupu i niʻa iho iāna. Te ʻohipa i tupu i roto iāna e ʻo Ietu, te fā matara mai muri iho mai, teie ia, maoti rā te raveraʻa ʻōna i te moni rahi, te hōroʻaraʻa e faʻatāvai i te ʻāvae o Ietu. Terā tōna auraʻa, nā te Atua e faʻatupu te hinaʻaro e te rave. Terā ia tōna auraʻa, ʻua ineine anaʻe te ʻāʻau i te hōroʻa, pāpū maitaʻi ia, ʻaita e mea tāpeʻa ra i muri. Mai te peu rā ʻaita te ʻāʻau hōʻē ariʻi tō Iuta, ʻia ʻite tā Iuta parauraʻa, ʻahani tēnā taoʻa, tēnā monoʻi moni rahi hōroʻahia e hoʻo e noaʻa mai te moni faʻaʻamu i te feiā riʻiriʻi. ʻUa hono ā ia taime. Nā reira ia tātou terā, tē vai ra hoʻi te ʻāʻau miʻimiʻi, tē vai ra hoʻi te ʻāʻau hōroʻa, ʻia māramarama anaʻe tātou, terā nā parau tātou, terā nā huru e vai ra i roto i te ʻāʻau o te taʻata nei. Haʻapāpū ra te Pīpīria ia tātou ē, tē vai ra te tahi mau taʻata, e ʻo tei pārahihia i te Vārua o te Atua, i roto i te reira faʻanahoraʻa, te ʻohipa atoʻa i tupu i roto i te Penetetote. Te hōroʻaraʻa i te mea e vai ra nō te turu i te ʻohipa a te Atua, e hau atu ā te reira mau ʻāʻau ʻo tei ʻāpeʻehia e te hotu o te Vārua. Te tahi ia manaʻo i te tuhaʻa, taeaʻe Nevada. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho nō teie pāhonoraʻa, ā. Mea rahi te mau mea tā te Atua i tītau ia rātou, nō te mea tē hōroʻa mai nei te Atua i te faʻanahoraʻa i roto ia Mōte, nō te paturaʻa hoʻi i te tetene, ā. E rau te mau ʻohipa atoʻa tei anihia e te Atua, nā roto paʻi ia i tōna pupu taʻata ʻia nehenehe e ʻōpoi mai. E te reira mau mea atoʻa ia Mōte ra, i roto i te faʻanahoraʻa, mea faito maitaʻi, ā? Faito maitaʻi paʻi te reira mau faʻanahoraʻa i anihia atu i te Atua, e ʻāfaʻi mai terā tō rātou ʻū, te ʻauro, te moni, te reira mau mea atoʻa, mea faʻanaho maitaʻihia paʻi, e te reira mau mea, mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti ihora e te ʻorometua Noho, i te pae hopeʻa, mai te mea ra ʻua rahi roa te taoʻa tā rātou i haere mai, i ʻāfaʻi mai, e nō te aha, e aha te tumu, nō te mea ia, ʻua ʻīhia rātou i te Vārua o te Atua. Teie nei rā e te ʻorometua herehia, ʻia haere mai tātou i teie anotau tā tātou e ora nei, ʻaita i taʻa ʻē roa atu te faʻanahoraʻa, ā? Tē vai noa ra hoʻi tā te Atua ʻōpuaraʻa i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, ei Teretetiano, e tē vai atoʻa ra tā te Atua piʻiraʻa i tōna pupu taʻata i teie mahana, mai tāna i piʻi i te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau. I te mea hoʻi ē, tē vai nei ā te tahi mau vāhi e au atoʻa hoʻi ʻia patuhia te tahi ā mau fare pureraʻa. E tē vai ra ia terā tītauraʻa tā te Atua ia tātou ia teie atoʻa mahana, ʻia hōpoi mai i tā tātou nehenehe e hōpoi mai, nō te pātururaʻa i te reira mau tāpura ʻohipa tā te Atua hinaʻaro nei e rave i teie mahana i roto i teie. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe e te ʻorometua herehia? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, e mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, hōʻē Atua nō ʻĪteraʻera, hōʻē Atua i teie tau tā tātou e ora nei, e terā Atua e taui ā, e te faʻanahoraʻa e hōroʻahia mai te Atua, i roto i teie tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻoia hoʻi, ʻia ʻīhia te hōʻē taʻata e te Vārua Maitaʻi. Nā terā ʻatiraʻa tōna i tōna Atua, nā te reira e faʻaʻī iāna i te Vārua Maitaʻi, nā te reira e tūraʻi iāna i te hōroʻa māʻoaʻoa, tāna taoʻa, te mau ʻohipa atoʻa tāna e vai nei, nō te toruraʻa i te ʻohipa a te Atua. E ʻere atoʻa te manaʻo nō te faʻahapa noa aʻe te tahi, terā rā, mai te peu ē, e ui noa tātou i te tahi uiraʻa. ʻIa here anaʻe tātou i tō tātou pāpā nei, ʻaore tō tātou mau metua nei, e tūraʻi hoʻi te reira terā here tō tātou i tō tātou mau metua, i te raveraʻa i te tahi ʻohipa. Nehenehe ānei nā roto i tā tātou mau taoʻa, nā roto ānei tō tātou mau taime, nā roto ānei e rau atu ā te huru, mea nāfea tātou e pāhono i teie here i tō tātou mau metua. Hōʻē atoʻa ia tō tātou Atua. ʻUa here tātou i te Atua, Tē vai ra ānei terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, nā te reira rā e tūraʻi ia tātou. ʻIa ʻī tātou i te Vārua Maitaʻi, terā here pūai tō tātou e tō tātou Atua, nā te reira e tūraʻi ia tātou ʻia turu i te ʻohipa, nā roto ānei te mau paturaʻa, nā roto ānei te mau ʻohipa tā tātou e vai nei, nā roto atoʻa ānei te mau taoʻa hōroʻa rima, mau ʻohipa tā tātou e vai nei, mau ʻohipa tā tātou e nehenehe e rave i tō tātou rima. Nō te mea taiʻo tātou i roto i te Exodo te pene 36, e te Exodo te pene 35, 36, e ʻite tātou ē, e ʻere noa ʻua hōpoi noa ʻĪteraʻera nā roto i tōna ʻāʻau taeaʻe, nā roto i tōna ʻāʻau ʻoaʻoa. E ʻere noa te taoʻa, e ʻere noa te materia tāna i hōpoi. Rau atu ā, rau atu ā e te mau haʻapāpūraʻa, mau haʻatureraʻa nō roto mai i te Atua. E rave ʻoutou te ʻauro nō terā vāhi, e rave ʻoutou terā rāʻau nō terā vāhi. Rau atu ā te huru. ʻUa hōpoi atoʻa ra te Atua, ʻĪteraʻera, terā rima, terā rima tauturu nō te raveraʻa te ʻohipa a te Atua, ʻia nehenehe te tētene a te Atua ʻia oti. ʻIa taiʻo anaʻe tātou, i roto i te Exodo te pene 35, taiʻo atu te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 31. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, i muri mai i teie mau taʻata i te hōpoiraʻa i teie mau tauihaʻa, i teie mau ʻohipa, nō te paturaʻa i te tētene, tē nā ʻō ra te ʻīrava 31, ʻua faʻaʻī ʻoia iāna i te Vārua o te Atua, i te paʻari, e te ʻaravihi, e te ʻite, e te mau ʻohipa atoʻa. Terā te auraʻa, ʻua hōpoi mai rātou i te mau mauhaʻa nō te paturaʻa i te tētene, e ʻere noa rā te reira. ʻUa hōroʻa atoʻa te Atua i roto ia rātou i te paʻari, te ʻaravihi, ʻia nehenehe rātou ʻia hāmani i taua mau tauihaʻa ra, ʻia nehenehe rātou ʻia patu te tētene. I teie tau tā tātou e ora nei, tātou i tau. ʻUa hōroʻa te Atua te tahi mau taoʻa hōroʻa, te tahi mau tāreni ānei i roto ia tātou. ʻAore rā, te tahi mau taoʻa materia ānei. E te reira mau ʻohipa, mai te peu e pāhono ai tātou i terā uiraʻa, ʻua here rānei tātou i tō tātou Atua. Nā te reira e tūraʻi, te Vārua Maitaʻi i pārahi i roto ia tātou, e tūraʻi ia tātou nō te patu, nō te hōroʻaraʻa mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, nō te paturaʻa ʻia nehenehe te ʻohipa a te Atua ʻia nuʻu, hau atu ā i te anotau tā tātou e ora nei, te anotau hopeʻa ia. Nā roto ānei te mau tāreni tā te Atua e hōroʻa ia tātou, pēnei aʻe, ʻaita paha taoʻa tā tātou, e nehenehe e tāreni rā tā tātou nō te paturaʻa terā vāhi, nō te hāmaniraʻa te ʻamuraʻa māʻa, nō te paturaʻa, rau atu ā, rau atu ā te mau tāreni tā te Atua e hōroʻa mai, terā rā. Nā te aha e tūraʻi mai i taua tāreni ʻia faʻaʻohipahia nō te hinaʻaro o te Atua, nā te Vārua Maitaʻi. Nā roto i te pāhonoraʻa i te uiraʻa, ʻua here rānei tātou i tō tātou Atua. Terā Atua nō ʻĪteraʻera tā tātou i tuatāpapa ra i teie poʻipoʻi, hōʻē Atua ʻōna i teie mahana, hōʻē Atua ananahi e a muri noa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻAita e taui, ʻāʻau rā o te taʻata terā e taui ra, tōna ʻāʻau terā. E nehenehe paha tātou teie mahana e hōroʻa tātou, e ananahi anaʻe ʻāʻau ʻiʻi tō tātou. E nehenehe atoʻa paha tātou i teie mahana e ʻāʻau ʻiʻi tō tātou, ananahi, nā roto i te fārereiraʻa tātou i tō tātou Atua, fārereiraʻa tātou ia Ietu, i reira tātou nā ʻō e hōroʻa tātou tō tātou taʻatoʻaraʻa nō te Atua, ʻia nehenehe te ʻōpuaraʻa a te Atua ʻia manuia, e ʻia tae atu. Mai tāʻu e faʻahiti iho nei, mai tā te ʻorometua atoʻa Noho e faʻahiti iho ra. E ʻite ʻo Mōte e rahi roa hia te mau ʻohipa e hōpoihia mai e ʻĪteraʻera, e ʻo Mōte e parau ia rātou. ʻEiaha ʻoutou e haʻafaʻi faʻahou mai, ʻua rave i te reira. Terā ia tātou, te Vārua Maitaʻi e tūraʻi, te Vārua Maitaʻi i te hōʻē taʻata. Parau tātou ʻaita e limite faʻahou, ʻaita e ʻōtiʻa faʻahou. E tūraʻi te reira i te hōroʻa nō te Atua, nō tō te Atua hinaʻaro. Terā te tahi manaʻo, e taeaʻe Nevada, e au tāʻu e uiraʻa. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, nō te mau pāhonoraʻa, te mau ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e tautururaʻa iho ā te reira ia tātou i teie mahana nei, i roto i te mau ʻohiparaʻa a te Atua, tē vai ra hoʻi tā te Atua faʻanahoraʻa e tautururaʻa ia tātou, i roto hoʻi i terā huru ʻāʻau hōroʻa a te Atua e hōroʻa mai i te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou nō te tautururaʻa ia tātou i te hōroʻaraʻa. ʻA manaʻo atu ra vau e te ʻorometua Noho, tē vai ra paʻi te tahi taime, te tahi mau feiā taoʻa, ʻo tē haʻapaʻo mai tā rātou mau taoʻa i roto i te vāhi vairaʻa. E tē vai atoʻa ra terā vahine ʻivi, ʻo tē haʻapaʻo atoʻa mai tāna. ʻIa hiʻo aʻera te Fatu ē i roto paʻi i te reira taoʻa tāna i haʻapaʻo mai, mai te mea rā, ʻo ʻōna ia tei hōroʻa rahi roa atu ā i te feiā taoʻa rahi. ʻIa hiʻohia atu paʻi te reira ʻāʻamu. Teie nei, i teie mahana e tō ʻorometua Noho. E aha ia te tahi hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e hōroʻa mai, e ʻia māramarama aʻe paʻi tātou i te reira huru, inaha hoʻi tē vai ra te feiā taoʻa, e tē vai atoʻa ra terā mau feiā tei raro roa paʻi i tō rātou oraraʻa, teie nei rā, tē hōpoi mai nei rā rātou i tā rātou atoʻa mau taoʻa nō te tautururaʻa i te ʻohipa a te Atua. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, e tautururaʻa mai ia tātou? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada. ʻIa manaʻo vau, ʻaita tō te taoʻa e fifi. ʻEre? ʻAita tō te taoʻa e fifi, ʻaita tō te ō e fifi. Nō te reira te Pīpīria i haʻapāpū ai ē, i hōpoi anaʻe mai ʻia tiʻa paʻi te ʻāʻau. Terā ia tōna auraʻa, mea iti noa atu ā tā ʻoe taoʻa. Mea rahi noa atu ā tā ʻoe taoʻa. Tā te Atua e hiʻo mai ra, terā ʻāʻau i te hōroʻaraʻa, i roto paʻi te hia vārua i te hōroʻaraʻa. Nō te reira Ietu e hōroʻa mai ai te ʻāʻamu nō teie nei vahine ʻimi, i roto i terā māʻa pene tāna e toe ra, terā noa tāna e vai ra, tē nā reira te Pīpīria. E terā noa tāna e vai ra, e i roto pauroa tōna ʻāʻau i te vaihoraʻa. ʻĀreʻa te tahi pae, nō te mea tē vai ra iho ā tā rātou, te huru i paʻi te hōroʻa. Mai te peu ē e hōroʻa i roto i terā parau tā Ietu i parau i roto i te Mātaio i te pene 6 ē, ʻāreʻa ʻia hōroʻa te rima ʻatau ra, ʻeiaha te rima ʻaui ʻia ʻite. ʻAore rā ʻia faʻaʻoto ʻoe i te pūrara, ʻeiaha ia te tahi pae ʻia faʻaroʻo mai e aha te ʻohipa tā ʻoe ra. Te huru, nō te reira te Pīpīria e parau ai ē, tā ʻoe hōroʻa, ʻia nehenehe ʻoe i hōroʻa anaʻe, ʻeiaha paʻi nō te faʻaʻiteʻite i te taʻata. ʻAore rā, nō te ʻume mai te mata o te taʻata i niʻa iā ʻoe. E te reira i te mea e tātou, mai te peu ē, nā te Atua e faʻatupu te hinaʻaro e te rave i roto ia tātou, mea pāpū maitaʻi hoʻi ia ē, te hōroʻa e hōroʻa anaʻe hia mai, ʻeita paʻi ʻoe e faʻaoti i terā parau ē, nāʻu terā. Te reira te manaʻo e vai ra i ʻō nei. Mai te peu ra i roto i tā ʻoe hōroʻaraʻa e faʻaoti anaʻe ʻoe e parau nā ʻoe terā, ʻa i ʻō ia tātou e fifi ai. E te reira i te mea i roto i te nātura o te taʻata, i roto i te feruriraʻa o te taʻata, e hiʻo anaʻe tātou i te manaʻo o te Pīpīria. ʻA tahi, terā ʻāʻau ʻua tiʻa i mua i te Atua, e tā ʻoe hōroʻa ʻua tano ia i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nehenehe te ʻāʻau ʻua tiʻa, e te hōroʻa ʻua tiʻa atoʻa. ʻŌpuaraʻa rā, ʻaita paʻi tano ra i tā te Atua, ʻaita paʻi te Atua hinaʻaro i tō ʻoe ʻāʻau, ʻaore rā, tā ʻoe taoʻa, ʻia hōroʻahia i rāpae i tāna ʻōpuaraʻa, i rāpae i tāna faʻanahoraʻa. I roto rā i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te poʻipoʻi, tē faʻahaʻamanaʻohia mai ra tātou, tē faʻahiʻohia mai ra ia tātou, te huru o te ʻāʻau o te mau tamariʻi a te Atua i terā tau, i mea nāhea tō rātou ʻāʻau i tāhiti ai i te parau o te hōroʻa, mea nāhea rātou i faʻaoti ai ē, e pūpū hope roa i tō rātou oraraʻa, nō te rave i te ʻohipa a te Atua. E nō tātou i teie mahana, ʻua haʻapāpū atoʻa Pauro i te reira parau ia Timoteo, roto i Timoteo 2 i te pene 3. ʻIa ʻite mai ʻoe ʻia tae i te anotau hopeʻa, e riro te taʻata e nounou moni faʻahaha. Terā ia tōna auraʻa, e hoʻi faʻahou ā te ʻāʻau o te taʻata, i roto i mai te tau o te patu pāpera. Te parau a te Pīpīria ē, ʻua ʻino te ʻāʻau, te ʻōpuaraʻa, te feruriraʻa a Pauro, terā ia tōna auraʻa, te ʻohipa i tupu i terā tau, tō Noa, te ʻohipa atoʻa hoʻi e tupu ra i teie mahana. Te mea rā, te haʻapiʻiraʻa o te poʻipoʻi, tē ʻite ra ia tātou ē, te hōʻē ʻāʻau ʻua pārahihia e te Vārua o te Atua, e tūraʻi te reira iāna ʻia faʻatupu, e ʻia turu i te ʻōpuaraʻa a te Atua, nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua e ʻōʻomo mai te taʻata. Faʻaō mai te taʻata i roto i tāna ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe te taʻata i ʻite ʻaita ʻōna i tuʻuhia i te hiti e te Atua, ʻua hinaʻaro rā ʻōna e rave ʻāmui i te ʻohipa e te Atua. Hinaʻaro te Atua e rave ʻāmui i te ʻohipa e te taʻata. Terā ia te manaʻo. Māuruuru, taeaʻe Nevada. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, māramarama maitaʻi ra ia tātou ē, tā te Atua e hinaʻaro mai ra, maoti rā terā ia ʻāʻau hōroʻa i tō tātou. Mai te vahine ʻimi, ʻua hōroʻa ʻōna i te taʻatoʻaraʻa o tōna oraraʻa taʻatoʻa, ʻaita hoʻi tāna e taoʻa faʻahou i muri mai. E te reira e tā te Atua e tatau mai nei tātou, ʻia ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi, e ʻia hōroʻa tātou mā tō tātou taʻatoʻaraʻa, nō niʻa iho i te ʻohipa a te Atua. ʻO reira te tahi ʻīrava nā tātou e te ʻorometua Herehia, i roto i te Taratia te pene 5 ʻīrava 22, 23, e aha paʻi te hotu o te Vārua Maitaʻi, e aha te ʻohipa tāna e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te taʻata nei. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia. Mea māuruuru maitaʻi, tē ʻāparau ra tātou te parau nō te mau taoʻa hōroʻa, te mau tārēni ānei tā te Atua, hau atu ā te mau taoʻa hōroʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra i roto ia tātou, nō tōna hana, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻahanahana iāna. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe te mau taoʻa hōroʻa, te mau tārēni atoʻa tā te Atua e hōroʻa ra i roto i tō tātou rima. Te mau taoʻa ānei e vai nei i roto i tō tātou mau rima, nō tōna ia hinaʻaro. ʻIa nehenehe tātou mai tā te ʻorometua noa e faʻahiti ra. ʻEiaha te reira ʻōpuaraʻa, ʻeiaha te reira mau ʻohipa ʻia riro aʻe nō rāpae atu. ʻIa nehenehe rā te mau ʻōpuaraʻa atoʻa nō te Atua, e nō te Atua anaʻe. Terā ia te mau pāhonoraʻa, te mau manaʻo e nehenehe e faʻahiti atu, ʻia au te mau taoʻa hōroʻa tā te Atua e hōroʻa ra i roto i tō tātou rima. I roto i te Taratia te pene 5, i te ʻīrava 22, 23, ʻua ʻite tātou ē, ʻua riro te reira te hotu o te vārua. Tē nā ʻō ra te manaʻo ē, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe te mau taoʻa hōroʻa atoʻa tā te Vārua Maitaʻi e hōroʻa mai ra i roto ia tātou, e nehenehe te reira mau taoʻa hōroʻa, ʻaore rā ʻia riro te mau taoʻa hōroʻa ei haʻamanuiaraʻa te mau ʻōpuaraʻa a te Atua, i te taime faʻaʻohipa ia tātou i te parau nō te hotu o te vārua. E te parau nō te hotu o te vārua, te here ia, te here, te hau. ʻUa ʻite tātou te mau ʻīrava, ʻia nehenehe rā tātou ʻia parau i te Atua, ʻua ʻī vau i te Vārua Maitaʻi ē, tē vai ra te tahi mau taoʻa hōroʻa tā ʻoe e hōroʻa mai i roto i tōʻu ʻāʻau, ʻia nehenehe rā ʻoe e faʻaʻohipa i te reira. Mai te peu ra, i roto i tō tātou huru, ʻaita tātou e faʻaʻite ra, ʻaita tātou faʻaʻohipa ra te parau nō te here, faʻaʻohipa ra te parau nō te faʻaʻoromaʻi, ʻaita tātou e ora ra i te parau nō te hotu o te vārua, tē ʻaro ra ia tātou ia tātou iho, ʻaore rā tē ʻaro ra ia tātou i te parau nō tā te Vārua Maitaʻi e parau ra ia tātou. ʻUa hōroʻa te Atua te tahi taoʻa hōroʻa. Mai te peu terā tātou e ora nei te hotu o te vārua, tē huru ʻē ra ia tātou tā tātou faʻanahoraʻa e te Atua. Nehenehe atoʻa tātou, tā te Atua e hōroʻa ra. Nehenehe te Atua e hōroʻa te tahi mau taoʻa hōroʻa i roto ia tātou. ʻAita rā paha ia tātou e faʻaʻohipa ra i te reira, nō tōna hinaʻaro, e ʻia nehenehe tātou e faʻahanahana i te Atua. Nehenehe atoʻa tātou e rave, terā ʻāʻau bibi, nehenehe tātou e rave taua mau taoʻa hōroʻa ra, nō te faʻahanahana ia tātou. ʻAore rā, nō tō tātou mau hiaʻai tātaʻitahi, ʻaore rā tō terā ʻāʻau bibi tā tātou e vai nei i roto ia tātou. Tē vai ra te tahi ʻaroraʻa, ʻaore rā tē vai ra te tahi tūʻati-ʻore-raʻa i te hinaʻaro o te Atua. ʻUa hōroʻa ra te Atua te tahi mau taoʻa hōroʻa. E mai te peu e ora tātou, e ora tātou i te hotu o te vārua, nā te reira e tūraʻi ia tātou i te faʻahanahana i tō tātou Atua, hau atu ā, ʻia nehenehe tātou ʻia turu pāpū i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa nō roto mai i te Atua, ʻia nehenehe te ʻōpuaraʻa a te Atua ʻia nuʻu i te anotau atoʻa tā tātou e ora nei. Teie te tahi mau manaʻo i teie nei vā. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua Herehia. Terā hoʻi, here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻaraʻa o te tuatāpaparaʻa nā tātou. E faʻahoʻi na vau i te tahi mau manaʻo hopeʻa roa i roto i tō tātou ʻorometua Noho, e faʻaoti roa atu ai tātou nā roto i te tahi pureraʻa. ʻOrometua Noho, te tahi manaʻo pūʻohuraʻa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻaita atu e poroʻiraʻa, te manaʻo hoʻi i vaiihohia i roto i te puta ʻOhipa i te pene 2. Te fāito o te ʻāʻau o te mau pipi, tō te māpō toro, e te mau taʻata atoʻa i te reira mahana, te parau a te Pīpīria, i te mahana Penetetote, ʻua rōtahi tō rātou ʻāʻau, ʻua pārahihia tō rātou ʻāʻau i te vārua o te Atua. E te ʻohipa atoʻa ia i tiʻa ia rātou, te hōroʻaraʻa i tā rātou taoʻa, te ʻōpere māiteraʻa, nō te faʻatupuraʻa i te au taeaʻeraʻa i roto ia rātou, ʻitehia ai te hanahana o te Atua, nō te faʻatupu i tōna hinaʻaro. Faʻaea i tō tātou pure. ʻOia mau e tō mātou Fatu, e hanahana tō ʻoe i roto i teie hiʻoraʻa parau nā mātou i teie poʻipoʻi. Tā ʻoe tūramaraʻa ia mātou i roto i teie manaʻo ē, ʻia tiʻahia te ʻāʻau i roto i tā ʻoe ʻōpuaraʻa, ʻia tiʻahia i roto i tō ʻoe hinaʻaro. Tauturu mai, faʻaitoito mai i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.